Je clôt mes yeux. Ma pipe est morte. Bonne nuit. Je rentre dans mon cœur comme dans un village. Le char en ronronne auprès du feu. Tranquille bruit. Et voici les jets d'eau, d'étranges paysages. Qui frappe? Entrez. Une révérence. Le temps. Couvert de pluie. De songes et d'histoires lointaines. Ah, c'est vous. Et je rêve et suis ce bel enfant qui regarde, sans les toucher, des porcelaines. Du lierre et des allées, nuages. Un jardin dans lequel un roi file ses aventures. La belle du canet a des roses en main, et des amours et des œillets à la ceinture. Une cloche, c'est Marie-Blanche de Grignan, qui prie dans le couvent des airs des Ursulines. Dieu, chérie, oh, le mélange si troublant, des cornettes et des robes de mousseline, qui joue la comédie au temple de Watteau, cet escalier secret. Tout c'était, tout soupir. Une femme, en tremblant, lit Jean-Jacques Rousseau, dans un boudoir chrétienne d'aguerre conspire. Des miroirs, des transports, que j'ai vu de portraits et d'abat-jour de soie sur la lampe ravie. Qui vit sur ce balcon? Qui dort sous ce cyprès? Quel est ce clavecin et quel est cet ami? Musicale langueur du soir provincial, chargé d'étoiles et d'embruns comme un navire, je suis ce bel enfant qui regarde le bal, des reins de biscuits et des poupées de cire.